Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין זיין, סעיף, סוף סעיף ו', סוף סעיף ה', sorry. מ'האט געלערנט נעכטן וועגן א שבות דשבות, מ'האט איבערגעלאזט און ס'איז געשטאנען דארט אז שבות דשבות מעג מען טון צוויי דריי זאכן, אדער א שבות דשבות במקום מצוה, אדער לצורך מקצת חולי, אדער אויב ס'איז א צורך הרבה, געבליבן אז צורך הרבה דארף זיין דווקא הפסד גדול. און היינט וועט מען רעדן פון א באוויסטע ענין וואס איז מען נוצט עס אסאך צו קענען מצרף זיין נאך א היתר און ס'איז very וויכטיגע דין צו וויסן וואס דאס איז אמירה לאמירה. וואס מיינט אמירה לאמירה? אמירה מיינט אז איין גוי רעדט צו א צווייטע גוי. ס'איז דא א מחלוקת צו דאס איז מותר אדער נישט, צו דאס הייסט דאס איז א היתר אדער נישט, מ'וועט שוין זעהן, און משנה ברורה פסק'נט לצורך הפסד גדול, מ'וועט שוין זעהן לצורך לצורך, קען מען מיקל זיין אויף די שיטות וואס האלטן אז ס'איז מותר. אבער דא געשטאנען דא א עיין לעיל גייט ער ארויף יעצט משנה ברורה סעיף קטן כ ד, שטייט אזוי אז עיין לעיל סימן ריש עיין ו', וואס דארט שטייט אז דא זענען מיקל אפילו ביי מלאכה דאורייתא. ביי דהיינו הוא דמקום מצוה, און דארט שטייט אונז נעמען נישט אן די שיטה, אונז נעמען עס נאר אן נאר ביי לצורך רבים אדער א מכשול דרבים, מכשול דרבים זיכער, נישט נאר מכשול, לעצט די עירוב איז אראפגעפאלן מ'דארף עס פאררעכטן, אדער א צורך רבים האט מען אויך מתיר געווען, אבער נישט סתם, סתם דארף זיין שבות דשבות אזוי ווי ס'שטייט דא. אפילו מלאכה דאורייתא ווייל דהיינו הוא דמקום מצוה, מי כבר כתב רמא לעיל דיש להחמיר בזה, וכן עיקר אזוי פירט מען זיך כדי זו היא רק דעת יחידי והריף והראש והרמבם ועוד כמה גדולי ראשונים חולקים עליה דינגען זיך ואף דלענין מילה מצד אמור אברהם בסימן של"א לסמוך על דעה זו. ועיין באלי' רב, ס'הייסט ווען קען מען זיך פארלאזן יא אויף דעם שיטה ביי א מילה, ס'הייסט מילה טאקע איז מען אביסל מער מיקל, ועיין באלי' רב שם, ודע, דמאי דקיימא לן דאמירה לאינו יהודי שבות, דער וואס מען נעמט אן אלס א שבות, היא אפילו אם אומר לאינו יהודי, שיאמר לאינו יהודי אחר, לעשות לו מלאכה בשבת, אפילו איין גוי זאגט פאר די צווייטע גוי צו מאכן א מלאכה, הייסט עס א שבות, און וואס דו מעגט טון מיט א שבות איז מותר, וואס נישט נישט, אין אנדערע ווערטער איז נאר היתר. חוות יאיר מצד להקל בזה, כל שכן בדבר שאינו אלא משום שבות, מעגסטו זאגן א גוי זאל זאגן פאר א גוי, ועיין בספר החיים, שכתוב במקום הפסד גדול, יש לסמוך על המקילין ועל אל מה שכתבתי סעיף קטן י"א, שייך גם כן הכא. וואס איז נפקא מינה? נפקא מינה איז זייער א גרויסע שאלה איז אייביג ביי if you allowed to send something with a UPS package אדער אלע די companies if you allowed to send a package מיט די גוי פארוואס גייט וואס גייט געשען דו שיקסט א צעטל דו שיקסט א בריוו דו שיקסט א א package אדער א בריוו און דו שרייבסט אויף דעם send it to whatever ס'איז און די מענטש נעמט עס, שיקט עס צו די קאמפאני, די קאמפאני שיקט עס צו די אנדערע און אנדערע אנדערע ביז עס קומט אן צו יענעם, so לכאורה איז געווען א גרויסע צד אייביג אין דאס צו זאגן אז איין מענטש זאגט פארן צווייטן מענטש הייסט אמירה לאמירה, דו געסט עס פאר די קאמפאני, די קאמפאני זאגט פאר די קאמפאני און פאר די מענטש, פאר delivery boy וכו', און קען זיין אסאך מאל מסתמא צענדליגע מענטשן ביז ס'קומט אן צו די אנדערע אינדערהיים. דאס איז א עכטע שאלה, צו דאס הייסט אמירה לאמירה, איז א very good צד אזוי צו זאגן, איז לויט די חוות יאיר, מיט די ספר וואלט מען געקענט מיקל זיין, ספר החיים האלט מען קען נאר מיקל זיין נאר ביי הפסד גדול. so ביי הפסד גדול קען מען זיכער מיקל זיין, די שאלה איז נאר וואס ווען ס'איז נישט הפסד גדול, if you have different צדדים אין די שאלה איז מען אויך מיקל, ווי ס'קען אמאל זיין ס'איז א שאלה צו מ'קען עס let's say טוהן, ס'איז א מחלוקת צו מ'קען עס נאך טוהן ערב שבת let's say, צו מ'קען עס נישט טוהן ערב שבת, שאלה וויאזוי מ'קוקט אן די זאך, קען מען אייביג מצרף זיין די שיטה ווייל ס'איז א שטארקע שיטה, והא ראיה מ'פארלאזט זיך אויף דעם בהפסד גדול. די שאלה איז נאר אזוי, למעשה איז דא ר' שלמה מילער, ס'איז דא די איידעם פון ר' שלמה מילער, דאס איז קושנער, Rabbi קושנער, I forgot his first name, ער האט ארויסגעגעבן א ספר, it's called קאמרענס on שבת, אסאך הלכות פון די אלע מיני זאכן, ביזנעס, UPS, עמעזאן. management of companies of all types of זאכן, okay? So די אלע זאכן איז די דין אז דאס problems. So ער טענה'ט אזוי, ער טענה'ט אז every time אז דו געסט איין מענטש געבט א צווייטע מענטש let's say אין UPS אדער אין די postal office איז פשט אז ס'שטייט אויף דעם א צעטל, שטייט אויף דעם א צעטל דו שרייבסט שיק עס צו יענקל געהאפטיג, now דער יענקל געהאפטיג וואוינט דארט און דארט, און זיין אדרעס איז דארט און דארט, so יעדער מענטש וואס נעמט עס האלט ער, האלט רבי שלמה מילער, הגאון רבי שלמה מילער, אז יעדער מענטש וואס קוקט עס איז following your דיבור פון שיק עס, האסט עס געשריבן, און דו שיקסט עס, okay יעצט גייט עס אהין, okay יעצט ווייטער, send it ווייטער, everybody is listening to you ווי ער זאל עס שיקן. און אזוי האלט רבי שלמה מילער, אבער למעשה מיין קבלה איז אז מען נעמט נישט אזוי אן, און ס'הייסט יא אמירה לאמירה, און ס'איז א גוטע צירוף, און אויב ס'איז א צורך גדול זיכער וועט מען קענען מתיר זיין, אבער אדער אדער ס'איז דא אנדערע צירופים, אז let's say ס'איז דא ווי למשל איז דא א צד אז אפשר הייסט עס ער קען עס טוהן פרייטאג אדער מוצאי שבת און דו ביסט נישט מס דו העסט נישט מקפיד זיין אויף אים עט עס זיין מותר. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ו' אסור לחשב חשבונות אפילו אם עברו, מ'טאר נישט מאכן חשבונות, אפילו אלטע חשבונות, כגון כך וכך הוצאתי על דבר פלוני, ווי למשל, א מענטש וועט זאגן, מיין חתונה האט מיך געקאסט אזוי און אזוי סאך, די זינגער האט מיך געקאסט 4000 דאלער. ודווקא שעדיין שכר הפועלים אצלו, דווקא אויב ער האט נאכנישט געצאלט, אבל אם פרעם כבר מותר, אויב האט ער שוין געצאלט, און די סך הכל די חשבון איז וואס ער וואס ס'איז געווען ווען אונז האבן חתונה געמאכט דעס דאס איז געווען די תוצאות און אזוי האט עס געקאסט געדענקסט נאך ווי עס האט אמאל געקאסט אדער ער וויל זאגן אז ס'איז געווען אסאך whichever way עס וועט זיין מותר אויב מ'האלט שוין דערנאך אבער אויב ס'איז נוגע אויף יעצט ווער דארף זיי דאך צאלן אדער ס'קען זיין א מענטש וואס איז דא און יענער מענטש וויל חתונה מאכן אדער יענער מענטש וויל נעמען די זאך ער וויל דינגען די זינגער אדער whatever ווייטער ס'איז איז דו ווילסט אים זאגן ווי סאך ס'איז דאס וועט זיין א פראבלעם וואס איז נוגע אויף שפעטער. זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן כ ה, ודווקא שעדיין, דהא דבעי דהא בעי למידע כמה צריך ליתן להם, והוה להו חשבונות שצריכים, ואסור מטעם ודאי בדבר, כנל בריש הסימן. אצלו, וואס איז געשטאנען אצלו? אצלו איז געשטאנען דווקא אז די שכר פעלה האט ער נאכנישט געצאלט, ס'ליגט ביי אים. אבל אם אחר כך נתברר לו על פי חשבונו שאין מגיע להם ממנו כלום, מכל מקום שמתחילה לא נודע לו דבר זה, והיה נצרך לחשבון, לכך יש בו איסור. ס'הייסט, אויב האט נאך א ספק צו עס איז חיוב צו נישט, דאס איז א פראבלעם. קענסט נישט זאגן אז שפעטער איז אויסגעפונען אז עס איז נישט קיין חיוב ממילא איז גוט געווען. ניין, דו דארפסט נאך תשובה טון פאר דעם, ווייל דו האסט געמאכט א חשבון האסטו געטראכט אז אפשר יא. אבל אם גם מתחילה הוא יודע שאין מגיעים להם ממנו כלום, הוי חשבונות של מה בכך ושרי, ואם חשבונות האלה יש בהם צורך לחבירו, וחושב חשבונות האלה לצרכו, ווי למשל, די חבר דארף חתונה מאכן, די חבר וויל וויסן וואס ער זאל טון, אסור איז עס אסור ווייל ס'איז נוגע פאר יענעם. כ ז מותר איז געשטאנען דא אויב ס'איז שוין אלטע זאכן איז מותר. כתב הרמב ם חשבונות שאין בהם צורך מותר לחשבון כיצד? וואס וויאזוי ווי למשל וואס מיינט דאס? כמה סאין תבואה היו לנו בשנה פלונית ווי סאך תבואה איז געוואקסן אין יענע יאר כמה דינרין הוצאתי בחתונה בנינו ווי סאך געלט האט מען אויסגעגעבן ביי דער אונזער קינד'ס חתונה כך וכך חילותיו של מלך, אזוי סאך איז געווען די מיליטער, בקיצור עכטע זאכן וואס איז נישט נוגע really, כיוצא באלו, שהן שיחה בטלה, שאין בהם צורך כלל, עד כאן דבריו, דאס איז וואס איז מעג מען טראכטן אום שבת, פירוש המגיד משנה, דרמז לנו שיש לשמור מזה מצד שיחה בטלה, שאין בטלה ראוי ליראי החטא, וועגן דעם זאגט ער דאס שיחה בטלה, וגם בירא משל כזאת אפילו בכל אין יפה כל כך לתלמידים, לתלמיד חכם, דהוה כמושב לצים, מבטל בהן למידו, אזוי מען האט געזאגט, א מענטש טאר נישט מאריך זיין אזעלכע מיני זאכן, ווייל ס'הייסט א מושב לצים. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ז', מותר לומר לחבירו, הנראה בעיניך שתוכל לעמוד עמי לערב, צו מיינסטו דען אז דו קענסט זיין מיט מיך לערב, אין אנדערע ווערטער ער גייט פארשטיין פון דעם אז ער וויל אים נעמען פאר א ארבעטער, איז אף על פי שמתוך כך מבין שצריך לו לערב ולשכרו, אבל לא יאמר לו, היה נכון עמי לערב, זיי גרייט, אויב ער זאגט אים בלשון הציווי, זיי גרייט מוצאי שבת אונז דארפן עפעס טון, איז א פראבלעם, מ'דארף בויען א סוכה, דאס איז א פראבלעם. וואס ער קען זאגן איז, מיינסטו דען אז דו קענסט אפשר זיין דארט מוצאי שבת, let's say בויען די סוכה צו whatever they got to do, אדער now באקן מצות צו וכו'. זאגט די הייליגע משנה ברורה כ ח, לחבירו והוא הדין לעיני הידי, ואף על פי שמתוך כך פארשטייט ער אז ער וויל ס'זאל ארבעטן, כיוון שאינו מפרש לו בהדיא רק דרך רמז, לצורך מוצאי שבת, הוה ליה רק בכלל הרהור. דמבואר לעיל בסימן ש ו, סעיף ח', דשרי אז הרהור איז מותר, ולא יאמר לו הוי נכון עמי, וזה דיבור ממש ער זאגט אים, זיי גרייט פאר מיך מוצאי שבת. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ח', one more סעיף, יכול לומר לחברו לכרך פלוני אני הולך למחר, איך גיי מארגן דארט און דארט, וכן מותר לומר לו, לך עמי לכרך פלוני למחר, כיוון שהיום יכול לילך על ידי בורגנין, קענסט גיין דורך בורגנין, און וואס בורגנין איז אז יעדע זיבעציג אמה לייגט אראפ אזא הייזקעלע, וואס דאס מאכט א היתר, איז any זאך וואס איז דא א וועג וויאזוי צו גיין בהיתר, מעג מען עס טון, הוא הדין אז ער זאגט ער וויל עפעס טון וואס איז מ'קען מאכן מחיצות און אויך מתיר זיין, הייסט אויך אז עס איז דא א וועג פון א היתר. וכן כיוצא יוצא בזה, שיש בצד היתר לעשות היום, יכול לומר לחברו שיעשנו למחר, קען ער זאגן פאר זיין חבר, מאך עס מארגן, ועד שלא ישכיר לו שכירות, מאך נישט אפ קיין פרייז מיט אים, אבל דבר שאין בו צד היתר לעשות היום, אפילו אין בו אלא איסור דרבנן, כגון, שיש לו חוץ לתחום פירות מוקצין, האט פירות, let's say וואס איז אראפגעפאלן אין שבת, אדער איך ווייס any אנדערע פירות let's say וואס איז נאכנישט אראפגענומען תרומות און מעשר maybe whatever any איסור'דיגע פירות, כיון דאי אפשר לו להביאם היום, ער קען עס נישט ברענגען היינט, איז אסור לומר לחבירו שיביאם לו למחר, טאר נישט זאגן פאר זיין חבר, וכן אסור לו להחשיך בסוף התחום, אזוי ווי מ'האט שוין געלערנט פריער, ער טאר נישט מחשיך זיין, ער טאר נישט גיין צום סוף פון די תחום, כדי שימהר הלילה זאל קענען גיין ביינאכט להביאם עס צו ברענגען, וויבאלד ער איז מחשיך אויף א זאך וואס מ'טאר נישט, און פארשטייט זיך דאס גייט אזוי ווי מ'האט פריער שוין געלערנט, אז דער מחשיך זיין איז אייביג איסור נאר ווען ס'איז ניכר אין דעם, אויב ער גייט שפאצירן אין זיין נארמאלע פלאץ איז עס מותר, אבער אויב ער גייט סוף שטאט סוף תחום, דאס איז ניכר, ער וויל עפעס טון דארט, העט עס זיין אסור, וכן לא יאמר אעשה דבר פלוני למחר, ער זאל נישט זאגן איך וויל עפעס טון מארגן. אבל יכול להחשיך בסוף התחום כדי למהר לילך שם לשומרם, אבער ער קען מחשיך זיין ביי די סוף פון תחום כדי זיך צו יאגן גיין דארט אפצוהיטן, ווייל אפהיטן איז נישט קיין איסור צו טון אין שבת, שאפילו היום הוא יכול לשמור אם הם בתוך התחום, די פראבלעם איז נאר חוץ לתחום, און חוץ לתחום איז נאר איז בעצם על ידי בורגנין וואלט ער געקענט גיין, אדער במילא הייסט שמירה נישט קיין איסור, ואם לא כיוון להחשיך אלא לשומרם, ער איז געגאנגען סוף התחום נאר פאר דבר היתר, אפצוהיטן, און צום סוף קומט ער דארט אן און ער כאפט אז ס'איז דא געשמאקע פירות וויל ער עס אראפנעמען, מעג ער, ווייל געגאנגען איז ער געגאנגען פאר א היתר'דיגע זאך, ער איז געגאנגען נאר אפצוהיטן, און אפצוהיטן איז דא א היתר. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ל', יכול לומר, דהנה, מביא בריש הסימן, דדבר שאסור לעשות בשבת אסור לומר לו שיעשה זאת למחר. וקאמר הכא, דאף דבשבת אסור לילך מחוץ לתחום, אפילו מען טאר נישט גיין חוץ לתחום מכל מקום מותר לו לומר לכרך פלוני הולך למחר כיוון על עצם הליכה אין איסור אלא שמחוסר בורגנין איז צו ווייט מי אסור לומר לו אני רוכב למחר טאר טאקע נישט זאגן איך וויל גיין אויף א פערד ווייל דאס איז א איסור צו גיין או לילך בקרון שקורין בלשון אשכנז פארן דכיוון דדיבורא הוא דבר האסור בעצם ואין מועיל עצה לזה רק שיאמר אני הולך למחר איך גיי מארגן. דא אויפן זייט ברענגען זיי א אינטערעסאנטע שאלה, וואס זאל זיין אז א מענטש וויל גיין אויף א boat? פארוואס? ווייל ס'איז דא א וועג וויאזוי ארויסצוגיין אויף א שיף אין שבת. בעצם איז א חידוש, ווייל נישט אזוי פשוט אזוי מ'האט געלערנט אין רמ ח, אז ארויסצוגיין מיט א boat איז דא וועגן וויאזוי מען קען, דארף מען וויסן וויאזוי, ווען און וואס. זאגט דער הייליגער רבי שלמה זלמן זייער א גרויסע חידוש, אז א מענטש זאגט איך וויל גיין א געוויסע וועג, אז וואס מען קען דארט אנקומען מיט א שיף, עט הייסן די וועג מותר, קענסטו זאגן איך וויל פארן דארט, אפילו אז ס' sound ווי hey וויאזוי גייסטו אהין, די תירוץ איז א boat איז מותר, ס'איז דא א וועג וויאזוי א boat זאל זיין מותר אין שבת. זאגט די הייליגע ווייטער ל' א', בורגנין, פירוש, סוכה של שומרים, שעל ידי זה יוכל לילך בשבת אף אף כמה מילין אם הם מבלועין זה לזה בתוך שבעים אמה, וארבעה טפחים כמבואר בסימן שצ ח. וכן כל כיוצא בזה, איז געשטאנען דא א יעדע זאך וואס איז דא א געוויסע היתר וויאזוי עס צו טון, דאס זאל איך מעגן טון, כגון, שיאמר לחברו שיבא לו למחר מחוץ לתחום פירות שנתלשו מכבר, שאין עליהם איסור מוקצה, דאף דאי אפשר להביאם היום מטעם דאיסור תחומים משום איסור רשות, אף על הכא מותר לומר כיוון שיש בצד היתר דאילו היו מחיצות היה יכול להביאם, אויב ס'ווען מחיצות, אזוי ווי א עירוב. וואלט ער געמעגט גיין, מעג ער אויכעט זאגן פאר איינעם ער זאל אים ברענגען די פירות פון חוץ לתחום מארגן וואס פירות איז שוין אפגעריסן געווארן, שיעשנו למחר, ולעשות היום אסור אף לאינו יהודי, אפילו א גוי טאר נישט, אפילו בדיעבד אם הם מחוץ לתחום אסור להשתמש בו, אז דא א איסור, אזוי מ'גייט זעהן אין שכ"ה אז דא א איסור אפילו זיך צו באנוצן מיט א גוי. חוץ לתחום פירות מוקצין, וואס איז נאכאמאל געשטאנען ל"ד, אבער אויב אפילו ס'איז נאר די איסור דרבנן אזוי ווי חוץ לתחום מוקצה'דיגע פירות, טארסטו נישט זאגן פאר א חבר צו ברענגען מוצאי שבת. כל זכר לאו דווקא בתוך ווייל ס'איז איסור פון דבר דבר, דו זאגסט זאגסט אים צו טון עפעס וואס דו טארסט נישט טון אין שבת. כל זכר לאו דווקא בתוך התחום, אלא הוא הדין בתוך התחום. נישט אינדרויסן, אלא כיוון דאי אפשר להביאם משום איסור מוקצה. איז אויך די זעלבע זאך, ער טאר עס נישט טון, און משום סיפא נקט הכא, פארוואס כאפט אן צום סיפא אז להחשיך אינו אסור אלא בסוף התחום, ווייל נאר בסוף התחום איז להחשיך, איז נאר דא א איסור נאר בסוף התחום און דעמאלס איז ניכר אז דו טוסט עס לצורך וואכן. לילך שם להביאם. היינו אלו פירות שהם מוקצים, אבל פירות שאינם מוקצים, פירות וואס איז נישט מוקצה, כיוון שמותר לומר לחברו שיביאם לו לאחר השבת, מותר נמי להחשיך בשבילם קענסטו אויך מחשיך זיין. וכן לא יאמר, איז געשטאנען דא, האט דער רמ"א געזאגט, ער זאל נישט זאגן עפעס זאל איך טון מארגן. דאס הייסט, וואס האט מען געלערנט ביז דערווייל? אז מען דארף אכטונג געבן, דו זאגסט נאר עפעס וואס דו קענסט, למשל א מענטש וועט זאגן איך גיי צו בארא פארק, דארפסט אכטונג געבן, טאר נישט זאגן איך גיי פארן צו בארא פארק, איך גיי גיין, דארפסט זאגן בדרך היתר, דו קענסט גיין בדרך היתר. א מענטש וויל פארן אויף א וועג ווי ס'איז דא א שיף, האט מען געהאט געזאגט אז ס'איז דא א גרויסע צד צו זאגן אז ער קען, ווייל ס'איז דא א וועג, ער מעג אזוי רעדן, ווייל ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'קען פארן מיט א שיף אין שבת. אבער פארן לעצט צו ארץ ישראל איז נישטא קיין אנדערע וועג, נו, דאס איז נישט קיין נארמאלע וועג זיכער, איז אזא זאך טאר ער נישט זאגן איך פאר קיין ארץ ישראל, ער קען אפשר זאגן איך וויל גיין צו ארץ ישראל, ווייטער, וכן לא יאמר, איז געשטאנען דארט מ'זאל נישט זאגן דא איך וועל טון יענע זאך פלוני, כל מה שכתב מתחילה, דאס איז מחבר שיביאם למחר, טאר נישט זאגן זאל עס ברענגען מארגן קמשמע לן דלא נעים מדווקא שמדבר עם חברו מתייעץ עמו, דאס איז כיוון שיש לו צורך בדיבורו, אלא אבל לדבר בינו לבין עצמו, א מענטש וועט רעדן צו זיך אליין, שאין בו צורך לכך שרי, ס'דא מענטשן וואס רעדן צו זיך אליין זייער אפט, און אפילו זאכן וואס ער גייט טון, זאגט ער איך דארף טאקע גיין מארגן, ער רעדט אזוי צו זיך אליין, און דאס איז א פראבלעם, קמשמע לן דכיוון שהוא דבר האסור לעשות בשבת, אף שמדבר בינו לבין עצמו מכח דבר חול ואסור, listen some people say what should I do? he's the smartest guy, he feels like he's the smartest guy in the room, so he has to, ער דארף רעדן צו זיך אליין, ער דארף טרעפן איינער וואס איז אזוי קלוג אזוי ווי אים. שאפילו היום, איז געשטאנען דא שאפילו היום, אז אויב ער גייט ער איז מחשיך צו אפצוהיטן מעג ער עס טון ווייל ער מעג עס אפהיטן אפילו אין שבת, רוצה לומר נמצא שעצם השמירה הוה מלאכה שמותרת בשבת, און מחשיך בשביל דבר המותר, און מה שהיא חוץ לתחום, הלא יכול לילך על ידי בורגנין אם היה לו כנ"ל. אף להביאם, כי איינמאל איז שוין געגאנגען נאר אפצוהיטן וואס אפהיטן איז דא א מצוה, קען ער עס אויך ברענגען היינו היינו אפילו אם הם המחוברים וצריך תשלום בערב, ער מוז עס אראפשלעפן, ער מוז אראפנעמען פון די בוים, כי אם שעיקר כוונתו חשכה הוי בתחילת רק בשביל השמירה, ממילא מעג מען. thank you so much א גרויסע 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 שכוח.